Susana Pérez, médico anestesista, curso de prácticas en el Honorio de Grado. Entonces el día de hoy vamos a hacer una clase bastante bonita, bastante simple, pero de mucha importancia, ¿ya? Lo que es percusión y auscultación del aparato. Muy bien, vamos a empezar con el concepto de qué es percusión. La percusión es agarrar y golpear a nivel de la pared abdominal. Y yo lo voy a hacer de manera suave, apoyando el dedo percutor en cada golpe. No tienen que hacer esto, chicos. No es un martillo. Agarro, golpeo. Fijo. Ya, miren, yo fijo el dedo y percuto. Acá, como dicen, ¿no? Apoyando el dedo percutor en la mano que golpea. ¿Ya? Va a depender, hay unos que dominan la izquierda, otros la derecha, donde tengan el mayor dominio ustedes, ¿ya? Sin rebote. Y voy a hacerlo de forma variada. Empiezo en el apéndice sifoide y voy percutiendo. Termino y luego me voy hacia las partes de los huesos ilíacos, ¿cierto? De las fosas ilíacas. Como pueden ver acá, percuto, y luego cojo todo lo que son las partes ilíacas. ¿Para qué me sirve esta percusión? Para delimitar órganos macizos y órganos huecos. ¿Cuáles son los órganos macizos, señorita? Sí. Sí, el hígado y los riñones, ¿qué más? Pero los riñones son retroperitoneales. El vaso. Entonces, esos son los órganos macizos. ¿Y qué voy a encontrar yo en los órganos macizos? ¿Qué ruido? En los órganos huecos, timpanismo, ¿no es cierto? Y solo voy a encontrar matidez y timpanismo en el abdomen o en otros lugares. En el tórax. ¿En qué momento encontraré, señorita, matidez en el tórax? La señorita que está ahí. ¿En qué? ¿En qué momento encontraré yo matidez en el tórax, por ejemplo? ¿Qué me dice? La presencia del líquido. El líquido en un derrame pleural, porque normalmente, ¿cómo es el tórax el ruido? Sonoridad. Sonoridad o timpanismo. ¿Ya? Sí. Entonces, ¿para qué me sirve la percusión? Para delimitar órganos macizos. Hígado, vaso. También un órgano macizo, una tumoración. La sonoridad varía en los distintos segmentos del intestino según el contenido de gas que tengamos. ¿En qué momento se aumentará la matidez de nuestro abdomen de manera fisiológica? ¿Está bien? ¿De qué? En todos los alimentos. A ver, está bien, pero a medio, ¿sabe qué? Ya, pero ¿qué tipo de alimentos aumenta la matidez? Perdón, la timpanismo. Cuando nos comemos las menestras, ¿cómo se pone nuestro abdomen? ¿Pero por qué se distiende? ¿Y eso qué significa? ¿Debe estar aumentada matidez o timpanismo? Timpanismo, estamos abajo. ¿Cierto? Entonces eso hay que tener en cuenta, que muchos alimentos hacen que varíen nuestros ruidos. Entonces la percusión es muy importante, principalmente cuando hay distensión abdominal. Yo puedo percutir y lo hacemos en el examen físico-rutinario, sí, pero va a tomar mayor importancia cuando hay distensión abdominal. ¿Ya qué llamamos distensión abdominal? El incremento del volumen, lo que el paciente te va a venir a decir, te va a decir, doctor, estoy con distensión abdominal. ¿Qué te diría? Estoy hinchada. Entonces a eso llamamos distensión abdominal. Se va a dar por el incremento del contenido gaseoso, aumentando el timpanismo. También va a haber presencia de líquido en ascitis, en tumoraciones, en visceromegalias, en ascitis libre. Normalmente vemos, va a haber matidez en globo vesical. Entonces, todo lo que es aire es timpánico, todo lo que es sólido es mágico. Este paciente veo, es un hombre, no está embarazado, obviamente está con una ascitis. Y yo veo que la parte superior es con, y acá va a ser con beso. Entonces, vale, miren cómo está.
Si ustedes no supieran qué es su nombre, ¿qué podrían pensar? Embarazada. Entonces, si yo agarro, ¿qué va a tener? ¿Qué ruido? Matidez. Acá, ¿qué creen que es esto? La vejiga es un globo vesical, ¿no es cierto? Es un globo vesical que yo voy a agarrar y lo voy a percutir. Cuando hay chicos, a veces pacientes que han sufrido un trauma vertebromedular a nivel de columna, tienen una vejiga neurogénica, que significa que no pueden orinar. Entonces, el globo vesical es como un globo, va llenándose de orina y va subiendo. Nosotros hemos visto pacientes que tienen por encima del ombligo su globo, así como es. Entonces yo agarro, es duro y le duele. ¿Alguna vez ustedes se han aguantado de orinar? Sí que es difícil, no, uno sale desesperado porque molesta y es mal. En las embarazadas, obviamente, porque el feto, ¿cómo es? No es aire, es carnecita, huesitos, entonces es duro. Y en algunos tumores. Con el grupo que hemos rotado, han visto que teníamos una posibilidad de tumor prostático y han agarrado. Es duro, al sentir molesta. ¿Ya? Entonces ahí vamos a encontrar la matidez y el timpanismo. Ahora, ¿por qué me interesa al percutir este espacio? El espacio semilunar del trauma. Si yo percuto el hipocondrio derecho, ¿qué sonido encuentro? Matidez. Y si yo agarro y percuto el hipocondrio izquierdo, ¿qué encuentro? Timpanismo. Ya. Pero acá, miren chicos, este espacio de Trauber va a tener normalmente timpanismo, pero es una zona fronteriza que está delimitado por la parte derecha del hígado, en el lado derecho, por el vaso en el lado izquierdo, por arriba con el corazón y parte del pulmón del hemitórax izquierdo, ¿sí? Y el reborde costal. Entonces, ¿qué pasa si se me crece el hígado? ¿Cómo voy a encontrar este espacio de trauma? Matidez. ¿Qué pasa si hay un derrame pericárdico o en el hemitórax izquierdo? ¿Cómo voy a encontrar? Matidez. ¿Y qué pasa si agarro y percuto en mi reborde costal? ¿Cómo voy a encontrar? ¿Qué es el reborde costal? ¿Qué es? ¿Cómo va a ser el sonido? Mal. Entonces a mí me interesa toda esta percusión. Miren que compromete varios órganos. Si yo percuto y encuentro timpánico, ¿cómo está este espacio de trauma? Normal. Pero si yo empiezo a encontrar por el lado derecho, mate, ¿qué significa? Hepatomegalia. Si arriba encuentro mate, ¿qué significa? Derrame pericárdico o derrame pleural, ¿sí? Y si encuentro al lado izquierdo mate, esplenomegalia. Y abajo, mi reborde costal que puede haber por tumores. Entonces, yo voy a encontrar en este espacio, que normalmente es timpánico, mate, en estos casos. ¿Clarito? ¿Se entendió? Entonces, tenemos que saber qué tal yo pongo en la pregunta de examen. Encuentro timpanismo en el espacio de Trauber en el lado izquierdo. Es igual, sinónimo de esplenomegalia. Entonces me tienen que aprender los límites. Más didáctico ya no les puedo hacer, chicos, ¿ya? Entonces, lo normal con todos estos límites fronterizos, timpánico. Lo anormal, todas estas alteraciones. Entonces vamos a hablar de una maniobra de percusión para determinar ascitis. El joven que ha llegado, que acaba de llegar, ¿qué es ascitis? Ya, un aumento o presencia de líquido en el abdomen. Ahora quiero que se imaginen. Este señorcito está paradito. Entonces yo le quiero hacer la matidez desplazable. Agarro y lo voy a echar de ¿qué lado? Del lado del cúbito lateral derecho. ¿Y qué pasa con el líquido? Se horizontaliza, ¿no es cierto? Entonces, si yo agarro y percuto acá, ¿qué encuentro? Percuto acá y en este borde es el límite entre lo mate y lo timpánico. Acá tenemos, ¿no? Zona de transición. Pero si yo agarro y digo, no me gusta fue el lado derecho, no quiero el izquierdo, agarro ya este señorcito, lo volteo al lado izquierdo, ¿dónde voy a encontrar el timpánico?
en el lado superior derecho y el mate en el izquierdo. ¿Clarito? ¿Se debe entender? Eso es una matidez desplazable. Yo agarro, pongo de cúbito a mi paciente y empiezo a percutir. Entonces, ¿qué voy a encontrar acá? ¿De qué está? ¿En qué posición está? ¿Qué? Izquierdo. Cúbito lateral izquierdo. Entonces, ¿dónde encuentro la matidez? Superior, inferior, ¿cómo es? Inferior, izquierdo. Porque se va a ir por gravedad. Si esta cosita se queda así parada, ¿dónde encontraría el timpanismo? Superior. ¿Y la parte superior de mi barriguita qué se llama? Puede ser. Lo puedo decir en mi abdomen superior. En mi abdomen voy a dividir a nivel de mi ombligo. O en la parte de epigastro. ¿Y la matidez? En el hipogastro, ¿no? Porque por gravedad va a ir. Pero nosotros hablamos de matidez desplazable cuando se va del cúbito lateral derecho o del cúbito lateral izquierdo, que el líquido va a moverse por gravedad. Y voy a tener timpánico, una zona de transición y la matidez a cualquier lado. ¿Se entiende? Es así de simple la evaluación de una citis con la matidez desplazable. Ahí tienen la descripción. ¿Sí? Muy bien. Y también yo puedo agarrar y hacer la onda así. ¿Por qué? Porque como es el agua, ¿qué es lo que pasa, chicos? Miren, yo pongo, este pacientito está echadito, ¿ven? Está tranquilita el agua, ¿no es cierto? Miren. Pero ¿qué pasa si yo golpeo? ¿Qué hace? Forma como olas, ¿sí? Entonces, imagínense, yo lo tengo en decúbito dorsal a mi paciente. Agarro y coloco esta manito acá y esta acá, más o menos por la línea alta, ¿sí? Agarro y con esa mano hago esto. ¿Y qué voy a hacer si estoy lleno de agua? Va a formar olas que mi mano lo va a percibir. Pero para eso tiene que ser una citis un poquito considerable. Y también el paciente no tiene que ser muy gordo. Imagínense un paciente de 120 kilos, todo pachoncito, con su pancita chelera. ¿Será fácil identificar? No. Entonces, salvo que sea como nuestra primera diapositiva, pues una citis, lo vamos a identificar. Entonces, solo es cuestión de poner acá la mano y dar golpecitos y van a sentir esto, porque el paciente está así quietito, el agua está quietita. Le doy el golpe y ven cómo se forman olas y yo voy a percibir. ¿Y con qué mano la voy a percibir? Con esta. A veces se pone acá en medio la mano y hacen esto y van a percibir. Eso es una onda acídica que nos va a ayudar a determinar que el paciente tiene asitis, ¿ya? Pero hay una excepción cuando hay una asitis tabical. ¿Qué significa? Que va a haber alternancia. Imagínense como un cuadro de ajedrez, zonas con líquido, zonas sin líquido, zona con líquido y sin líquido. ¿Por qué? Porque ha formado tabiques. Y eso es frecuente en la peritonitis tuberosa. Y a eso se llama percusión en dame. ¿Por qué? Hace como un juego de damas que tiene sus cuadrados, porque está tabicado. Esa es la única excepción. Que yo percuto o muevo agua. En el otro lado no hay nada. ¿Está claro? Ahora la percusión hepática. Siempre, chicos, cuando yo voy a percutir órganos intraabdominales, mi punto de referencia va a ser la línea media clavicular, sea izquierda o derecha. ¿En qué caso mi línea va a ser la derecha? Para percutir, ¿qué órgano son? Hígado. Izquierda, vaso, ¿no es cierto? Entonces yo voy a empezar a percutir a nivel de la línea medio clavicular. ¿Ya? Entonces vamos a hacer esto. ¿A qué me va a servir percutir el hígado? Para delimitar el tamaño. ¿En qué caso el hígado sería chiquitito? ¿Y en qué caso sería grandecito? En patomegalia. En caso, por ejemplo, un hígado muy graso, en insuficiencia hepática, ¿no es cierto? Va a haber. Entonces, tengo que delimitar. Igual, como les digo, siempre de arriba hacia abajo. Toda evaluación, no solo del hígado, es céfalo-caudal y en posición anatómica, tomando la referencia, en este caso, la línea medio clavicular. ¿Para qué voy a empezar a percutir? Para delimitar el límite superior, que debe estar a la altura del reborde inferior de la quinta costilla. Más o menos la quinta costilla, en el caso de las mujeres, está por debajo del reborde mamario.
ustedes los chicos, bueno, no tienen manos, pero pueden un poquito más abajo, ¿verdad? El quinto. Y entonces empiezo a percutir. Entonces agarro, agarro, entonces empiezo a percutir. De arriba hacia abajo. Al quinto espacio intercostal, ¿no es cierto? Ya, si inicio puede ser un poco su mate. La distancia entre el límite superior y el reborde inferior está entre 9 a 12 centímetros. O sea, es el tamaño que debe de tener el hígado al percutir. Percuto. Ya. Puede hacer que yo logre agarrar, palpar y percutir un poquito por debajo de su borde costal, pero tiene que ser más o menos un máximo un través de dedo. Eso no significa que ya está con hepatomegalia, puede ser dentro de lo normal. ¿En qué momento yo voy a decir esto es una hepatomegalia? Cuando tenga una distancia mayor de 12 centímetros. Eso significa que del reborde costal está por más o menos por debajo de 3 traveses de dedo. ¿Sí? ¿Está claro? ¿Me dejo entender? Ya. Entonces, ahí hablamos de una hepatomegalia. Miren acá cómo está. No solo crece hacia abajo, sino también acá, por ejemplo, ¿cómo encontraría en el Trauber? Matidez, porque miren cómo está el hígado. ¿Sí? Crece para abajo y para los costados. Muy bien. Entonces, a más de evaluar el tamaño, todo eso, voy a tener algunas cosas que me pueden alterar esa matidez. ¿Qué es lo que pasa cuando hay una parálisis o una atelectasia? Una parálisis del diafragma o una atelectasia. ¿Qué va a hacer? Si atelectasia significa como que colapsar. Y cuando colapsa algo, ¿va a ir para abajo o para arriba? Para arriba. Así está el pulmón y entonces va para arriba. Lo normal, chicos, sería que nosotros veamos el diafragma acá y el otro diafragma acá. Pero acá se ha atelectasiado, había un derrame y entonces el diafragma ha subido. Yo podré tener la misma ubicación al percutir mi hígado. No, se altera. Ahí dice, ¿no? Acá el límite superior de hepático se va a encontrar más alto. ¿Por qué? Porque va a subir, porque acá se ha atelectasiado. Puede desaparecer la matidez hepática en dos casos, muchachos. Una que agarra y se me rompe una víscera hueca. Cuando se rompe una víscera hueca, ¿qué pasa? ¿Qué hay en la víscera hueca? Aire. Entonces acá se va a interponer aire. Se rompió. ¿Qué se puede romper acá? ¿Qué víscera hueca? Colon ascendente, transverso. Exacto, siempre hábleme con nombre y apellido. Colon ascendente y colon transverso, como no va a ser el descendente. Entonces agarra y como es aire, se pone por delante del hígado. Entonces yo podré encontrar la matidez. No, voy a encontrar entre mate y pánico. ¿Y a eso qué se llama? Signo de Defort. Entonces, si yo agarro y le digo, chicos, ¿qué es el signo de Defort? ¿Qué me pone en el examen? Ruptura de víscera hueca. Y salida de aire. ¿Y qué pasa si agarro y muy excepcionalmente se interpone una interposición de colon transverso? Acá ven, chicos, esto es colon transverso. ¿Ven el hígado? No, acá hay colon. Entonces, ¿cómo voy a encontrar acá si yo percuto? Pánico, porque es un órgano hueco. Ya eso se llama el signo de chiliaditis. Entonces, si yo digo, ¿qué es el signo de chiliaditis? Pues colon interposición del colon transverso, ¿no es cierto? Entre el reborde costal y el hígado. O sea, lo normal es reborde costal, el hígadito, pero acá, reborde costal, colon transverso, hígado. Lo desplazó. ¿Qué es el signo de Defort? Perforación de la Ruptura de víscera hueca donde va a haber aire. reborde costal, aire e hígado. ¿Sí? ¿Está clarito? Entonces hay que tener en cuenta eso. ¿Y en qué momento se va a desplazar para arriba? Y va, en vez de encontrar en el quinto, lo voy a encontrar en el primer espacio. Atelectasia o parálisis de diafragma. ya. ¿Claro, chicos? ¿Alguna duda? ¿Sí? No, claro. Muy bien.
En la percusión esplénica, para percutir y ver al vaso. Lo coloco en una posición al paciente, la posición de Schuster. ¿Qué significa? Lo pongo, no lo estoy poniendo de cúbito lateral derecho completamente, pero tampoco está de dorsal. Es una posición entre dorsal y de cúbito, ¿no? Si se dan cuenta, intermedio. El brazo derecho abajo, el brazo izquierdo arriba, para que yo haga una maniobra de retraer la parte con la parrilla costal y poder palpar al vaso. Puedo palpar al vaso cuando está grande, normalmente no lo palpo, pero yo lo puedo percutir porque es un órgano macizo. Entonces, igual agarro de arriba hacia abajo por la línea medio axilar. Lo normal del vaso es, ¿qué tamaño tiene? 9 por 2. Entre 9 hasta 12 centímetros. Si pasa por, sale del reborde costal, estamos hablando de qué? Esplenomegalia. Igual, la matidez esplénica sobre la línea medio axilar entre la 9ª y 11ª costilla. Si mi 11ª costilla, ¿dónde está? Aprox por acá. Y si pasa de la 12ª costilla, esplenomegalia. Puede identificarse el aumento no palpable de tamaño del vaso. Al percutir, ¿cómo voy a identificarlo? Haciendo la percusión. Si voy de la 9ª costilla hasta la 11, está bien. Pero si yo voy 12, un poco más de 12, ya estamos hablando de que está crecido, ¿no es cierto? Y normalmente va a crecer cuando haya problemas cancerígenos, hematológicos y demás. La matidez percutoria sobre la línea medio axilar izquierda debe abarcar una zona entre la 9ª y 11ª. Si agarro y encuentro un poquito más de la 11ª, está dentro de lo normal. A veces la gestante crece un poco más porque hay mayor hematopoiesis, en los jovencitos también. Pero si pasa más de 6 centímetros de la 11ª costilla, es una esplenomegalia. ¿Ya? Acá tenemos el método de Casper. El paciente de decúbito dorsal se percute el último espacio intercostal sobre la línea medio axilar. El último espacio intercostal, línea medio axilar. Agarro acá, ¿no es cierto? Porque acá todavía tenemos las flotantes. Entonces yo percuto. ¿Ya? El punto Casper. ¿Para qué sirve? Es un examen para ver lo normal que se encuentra en la sonoridad. Y el hallazgo de matidez en este espacio del último espacio del reborde costal nos va a indicar esplenomegalia. Entonces, el punto Casper, ¿para qué nos sirve? Para determinar esplenomegalia. Así es. Ahora la auscultación. La auscultación, chicos, siempre lo vamos a hacer con el estetoscopio. Vamos a agarrar, nuestro pacientito va a estar en el decúbito dorsal. No es como nos pintan muchas veces que tiene que estar en un ambiente iluminado, calientito, el paciente con su batita. No, a veces nos tenemos que adaptar. Si el paciente viene, le pido que se suba la ropita más o menos hasta el reborde costal y que baje su pantalón o lo que tenga, su truza, hasta la altura de las espaldas. Entonces queda descubierto todo el abdomen. Debe de durar un aproximado de 5 minutos la auscultación y voy a auscultar todos los cuadrantes, ¿ya? Y no aprieto fuerte y tampoco es que le dé un besito, o sea, un poquito intermedio tiene que ser, ¿ya? Lo ideal es que el paciente esté relajado, que tenga una respiración lenta o tal vez en periodo de alta, porque si está es difícil. Y hay pacientes que se ponen tensos y comprimen todos los rectos. Entonces ustedes ya cuando han hecho adelante han visto maniobras para relajar, percutir acá, hacer que haga un poco de vasalva. Entonces hay que tener el abdomen relajado para poder evaluar. ¿Y qué es lo que yo voy a evaluar? Son los ruidos hidroaéreos, que normalmente son suaves y continuos. Y tienen que ser lo normal de 15 a 30. ¿En qué momento, chicos? De manera fisiológica se les aumentan los ruidos hidroaéreos. Aumento de gases. Gases. Cuando estamos con flacos, ¿cierto? Otro, ¿en qué momento se aumenta? En los ruidos hidroaéreos evaluamos la intensidad y la frecuencia. La frecuencia va a ir de 15 a 30 y la intensidad es el ruido. ¿En qué momento a ustedes de manera fisiológica se les aumenta la intensidad? Postpandriano. Después de la comida, durante la digestión. Al revés.
Cuando tienen hambre, ¿cómo están vuestros ruidos? Sí, es aumentado. No grita el estómago, ¡ah! Les hace pasar esa vergüenza, Sí. ¿sí o no? Uno tiene hambre, ustedes se vienen sin tomar desayuno y por ahí están los intestinos reclamando la comida. Eso es de manera fisiológica. Entonces, cuando nosotros evaluamos hidroaéreos o borborismos que se llaman, tenemos que evaluar frecuencia, que va de 15 a 30, e intensidad. Intensidad lo vamos a escuchar con el estetoscopio, pero cuando tenemos hambre, algunas cosas a veces suena y suena. Bueno, yo les comento que cuando estaba de interna, estábamos pasando la visita y justo hubo ese momento, ese minuto de silencio, que todo se quedó en silencio y mi estómago, ¡ah! Y todo el mundo nos mató de risa, pacientes, médicos, todo, y yo trágame tierra, abre de tierra porque me moría de la vergüenza. Y pasa, y en algunas personas es frecuente que haya ruidos fuertes, ¿ya? Se oyen a distancia cuando hay la producción de la movilidad. ¿Qué es lo que pasa? ¿Cómo se van a generar los ruidos hidroaéreos? ¿Qué se llama eso? Peristaltismo. El peristaltismo. Si aumenta el peristaltismo, va a aumentar la frecuencia y va a haber mayor cantidad de ruidos hidroaéreos, ¿no es cierto? Pero lo normal es que no tenga dolor, son algo natural. ¿Su peristaltismo va a estar aumentando cuando han comido? Sí. Cuando están de hambre, la frecuencia y los ruidos van a estar aumentados, sí, pero no hay dolor. Solo tal vez un poquito de fatiga, pero dolor como tal no. Cuando aumenta el contenido gaseoso por la ingesta de alimentos que fermentan, por ejemplo, las menesas, nuestro tacu que comemos tan rico y luego estamos, ¿no es cierto?, lleno de platos, van a aumentar en intensidad y en frecuencia. Hay muchos alimentos, por ejemplo, a mí la cebolla me aumenta, porque me fermenta, hay a otros que les va bien, a otros la manzana, cada uno tiene unos alimentos que le desencadenan eso, del aumento de los ruidos. Pero ¿qué patología nos va a aumentar bastante y es muy frecuente, motivo de consulta? Y las enfermedades gastrointestinales, sinónimo de diarrea, ¿sí? Entonces nos va a aumentar. Cuando todos hemos tenido diarrea, cuando estamos con la diarrea, ¿qué es lo que primerito aparece? Dolor. Entonces aparece el dolor. ¿Cómo están los ruidos hidroaéreos? Más de 30. ¿Cómo está la intensidad? El paciente viene, estoy hinchada, me está sonando las tripas, a veces te dicen, no sé qué pasa, pero suena. Entonces, eso ya no es normal. Entonces, se supone que en una gastroenteritis es mayor de 30 ruidos hidroaéreos o borborismos y que suena pues fuerte, ¿no es cierto? Porque va a haber más contenido gaseoso, porque se fermentan los alimentos, se contaminó para algún bicho que va a producir la diarrea. Entonces, vamos a tener el típico ejemplo en una gastroenteritis. Muy bien, entonces cuando yo ausculto un abdomen distendido, aumentado de volumen, a más de los ruidos hidroaéreos que voy a evaluar intensidad y frecuencia, me interesa esto, chicos. ¿Qué tengo que sospechar? Un hilo. Y hay dos tipos de hilo, ¿no? Porque eso va a ser motivo de diagnóstico. Va a haber un hilo mecánico y un hilo paralítico. En el hilo mecánico significa que algo está pasando y está alterándome el peristaltismo. Entonces, como hay algo que está alterando el peristaltismo, que me está obstruyendo, ¿qué es lo que va a hacer mi intestino? Va a luchar. Y cuando lucha, ¿qué va a pasar? Va a aumentar los ruidos, van a estar aumentados y se va a acompañar de dolor. O cuando van ustedes a luchar, van van molestos, ¿no es cierto?, a golpear. Igualito va a pasar, el intestino va a luchar. Son ruidos de lucha, intensos, prolongados y acompañados de dolor. Mucha gente, chicos, viene con dolor abdominal. Es una de las patologías que llamamos síndrome doloroso abdominal, pero hay que ponerle el nombre a qué. Pero ¿qué pasa cuando es un hilo paralítico? ¿Qué significa paralítico? Que no se mueve, o sea, no hay que no se mueve. No se mueve. Entonces, si no se mueve el intestino, ¿cómo van a estar los ruidos? Ausentes, no hay ruido. Así de simple. Un hilo paralítico, no hay ruidos. Y si no hay ruido, se llama silencio abdominal. Eso significa que vuestros intestinos no están funcionando y que posiblemente necesiten cirugía, en otro pueden necesitar, en este podría ser que necesiten un enema, posiblemente en este ya necesiten una cirugía, porque muchas de las enfermedades empiezan con ruidos de lucha y terminan
con abolición de los ruidos. Entonces, será fácil que me respondan en el examen qué es un hilo paralítico, qué es un hilo mecánico. Sí, ¿no es cierto? La auscultación debe durar 5 minutos y se debe hacer en todos los cuadrantes. ¿Por qué? Porque resulta que mi colon ascendente y descendente están luchando, pero mi colon descendente ya paró. ¿Podrá ver eso? Sí, porque en algunos puedo encontrar ruidos de lucha y en el otro ya puede estar ausente. Y en que el que esté complicado ya toda la pancita ya no dice nada. ¿Sí? ¿Claro, chicos? Muy bien. Hemos visto la auscultación. Además de encontrar los ruidos hidroaéreos, vamos a encontrar frotes. Si ustedes agarran y todos se frotan el cabello, van a ver. Y el frote lo vamos a encontrar en órganos macizos. ¿Por qué? Los órganos macizos, ¿qué tienen? ¿Pero qué se llama? Tiene la... ¿De qué? ¿Qué cubre? ¿Qué cubre? Las... como digamos, pleura parietal, pleura visceral. Ellos también tienen su recubrimiento parietal y visceral. Entonces, cuando se inflaman, ¿qué es lo que pasa? Empiezan a frotarse. Y voy a encontrar el frote en ¿qué? Órgano macizo, el infarto hepático y esplénico. Voy a encontrar murmullo. Ustedes han escuchado el murmullo vesicular. ¿Cómo es? El paso y salida del oxígeno. Entonces, acá, ¿qué voy a encontrar? Cuando haya una hipertensión portal. Esto, hay una dilatación de todo lo que es la vena umbilical, se llama cabeza de medusa. Acá hay dilatación de la vena umbilical. Entonces, ¿qué voy a escuchar? Un murmullo, porque voy a encontrar. Dice ahí, ¿en qué encuentro el murmullo venoso? Hipertensión portal, porque se ha permeabilizado la vena umbilical. ¿Sí? También voy a encontrar soplo abdominal. ¿Y dónde encontramos los soplos nosotros? ¿Corazón o vasos? Entonces, en mi abdomen, ¿en qué vasos voy a encontrar? Los vasos más grandes. ¿Y cuáles son los vasos más grandes? La aorta abdominal, arteria renal, abdomen, la porta y las mesentéricas, las renales. Entonces yo lo voy a encontrar. ¿Y cómo es un soplo? En pacientes que son delgaditas, flaquitas, ustedes ponen y hasta pueden escuchar. Cuando somos gorditas, la cosa es más complicada. Perdón, entonces acá tenemos en la risma de aorta abdominal, en estenosis, en angina, el 20% de las personas, soplo sistólico en el epigastrio. Acá, soplo sistólico, hipertensión renovascular. ¿Ya? Y acá el soplo sobre la superficie hepática en carcinomas y murmullones, en los grandes vasos. Entonces encontramos ruidos hidroaéreos, murmullo venoso, encontramos frote y encontramos soplos a la auscultación. Muy bien, los exámenes auxiliares. Vamos a hablar de los más importantes. Ecografía. Es un examen auxiliar no invasivo. Lo podemos realizar a cabecera del paciente, las veces que nosotros queramos, es de bajo costo. El problema es que es operador dependiente. Yo nunca recibí clases de ecografía. La señorita recibió 6 meses su diplomado de ecografía. El doctor hizo su residencia en radiología. ¿Quién tendrá mayor pericia? ¿Quién tendrá mayor pericia, mayor destreza? Verá más allá de lo evidente. El especialista, ¿no es cierto? La señorita publica, se hace ecografías abdominales, pero 6 meses de diplomado. Entonces va a depender de la destreza y de la habilidad y capacidad del profesional. ¿Sí? Eso es lo malo. Si yo no tengo destreza, no tengo habilidad, no voy a ver. A mí como emergencista, díganme, haz un ecofast para ver solo líquido en cavidad abdominal, se los hago. Díganme, mídanme la vesícula que lo haga radiólogo. Yo no sé nada de eso. Yo no sé nada de eso. Entonces, eso depende. ¿Ya? Su rendimiento nos va a servir para hacer los diagnósticos, pero va a depender, va a ser diferente que yo le haga a la señorita
una ecografía, aquí hago un paciente de 120 kilos. El de 120 kilos va a tener bastante tejido adiposo, entonces la penetración de la ecografía va a ser difícil. A la señorita que pesa 45 kilos, le voy a ver hasta la columna vertebral en la ecografía, entonces depende mucho. Depende del contenido. La señorita me viene después de haberse comido su taco, tomado su gaseosa, sus cervecitas y todo lleno, una distendida. Entonces no voy a tener porque va a estar llena de aire. Es fácil identificar presencia de líquido libre en cavidad abdominal cuando es de regular a moderada. Cuando es poquito a veces es muy difícil. Es útil para diagnosticar ascitis, fácil se ubica. Si tiene la ecografía un Doppler, podemos ver hipertensión portal. En mi caso, por ejemplo, nosotros vemos vena cava para ver si está hidratado o deshidratado el paciente y cuánto de fluido tengo que pasar. Si la vena cava se pone rechoncha, lo estoy sobrehidratando. Si la vena cava se colapsa, me falta, para eso me sirve. ¿Ya? Si es de emergencia, como en mi caso, me adapto a lo que hay para hacer mi ecofase o mi ecografía. Si es una ecografía así bonita, programadita, va a tener que tener sus 6 o 8 horas de ayuno, va a tener que tomar su vasito de agua, que está con ganas de orinar, si le voy a hacer una ecografía de vías de urinarias, de ecografía vesical. Tiene que tener sus condiciones. Indicaciones: dolor abdominal, sospecha de cálculo vesicular o renales, tumores. En embarazo siempre hacemos las ecografías para ver bienestar fetal, si late o no late el corazón, para ver líquido libre, cavidad. Contraindicaciones no hay. Puedo repetir las veces que yo desee, no hay mayor cosa con eso. La endoscopía sí es un examen que ya tiene un método invasivo. ¿Por qué? Porque yo tengo que meter el endoscopio por la boquita, y eso genera problemas en el paciente. A ustedes cuando a ver que les metan un tubo así despiertitos, ¿qué van a hacer? Lo primero van a ponerse, entonces ya es invasivo, tiene que cumplirse algunos criterios. ¿Alguna vez alguien se ha trabajado con un tallarín? Sí. Tiene montar. Ya, es un problema. ¿Para qué nos va a servir la endoscopía? Para ver por la parte interna de todo el aparato digestivo, el revestimiento. Y para que yo pueda ver bien eso, tengo que estar pues en las condiciones. Entonces, no voy a ir después de haberme comido mi pollito a la brasa, tengo que ver mi endoscopía. ¿Qué voy a ver? Voy a ver la papa, la mayonesa. Tiene que estar limpia la vía digestiva, cumplir las cosas. A veces les hacen tomar hasta laxantes para que esté limpia y yo tenga buen campo visual. Porque si le hago estómago lleno, ayer que había comido su taco, yo ya se comió su pollito, voy a ver otras cosas. Me va a servir para hacer diagnóstico y tratamiento. Si yo hago una endoscopía, veo que está sangrando, le puedo hacer una escleroterapia, le puedo poner sus grapas, le puedo poner sus clips, demás. Me ayuda a hacer un diagnóstico y hacer tratamiento a la vez. Me va a servir para ver si hay compatibilidad de los esfínteres o no, si hay cáncer, si hay inflamación, enfermedades, estenosis es estrechamiento o dilatación. Entonces, para varias cosas me va a servir, solo que es un método invasivo y requiere cumplir condiciones. El paciente despiertito no va a estar, lo vamos a tener que cerrar un poquito, pero sí nos tiene que ayudar a verlo. ¿Y por qué es importante, chicos, que se tenga que explicar al paciente? Si yo agarro y al señor agarro y le meto de frente un endoscopio, posiblemente agarre, me mete a la madre y se saque el endoscopio. ¿Y qué es lo primero que va a pasar cuando yo pase un endoscopio? Reflejo del vómito. Y si el paciente ha comido, va a vomitar y puede producir una aspiración. Y solo vino porque está sangrando y ahora yo le regalé de combo una neumonía aspirativa. Entonces tenemos que tener cuidado. A veces se sedan mucho los pacientes y se complican, entonces tenemos que explicar al paciente. Cuando usted le dice, señor, le voy a hacer una endoscopía, va a saltar, ¡ay, qué felicidad! No, está nervioso, tenso. Entonces hay que explicarle las complicaciones que puede haber y tener un informe. Todo procedimiento que ustedes hagan, chicos, tiene que tener un consentimiento informado, donde le dice, señor, le voy a hacer esto y puede pasar esto. Aunque el beneficio siempre es mayor al riesgo. ¿Ustedes alguna vez han escuchado noticias que han colocado la anestesia para sacar una uña, hizo shock anafiláctico y se murió? Todo procedimiento implica riesgos y hay que explicar lo bueno y lo malo del procedimiento al paciente.
La fibroendoscopía, llamado VEDA también que se llama, tiene que ser con ayuno de 8 horas, retirar todos los alimentos. En mi caso, que vienen a veces borrachitos, que han sufrido un trauma abdominal o están sangrando, a veces colocamos sonda nasogástrica para tratar de evacuar, lavar, lavado gástrico, colocar gastrocinéticos, ¿no? Estos ideales que sea programado. En mi caso, que soy anestesista, la mala, hacemos muchas cosas. ¿Para qué? Para obtener un campo visual adecuado, sin restos, reducir al mínimo las posibilidades de aspiración y de complicaciones. Va a entrar con la endoscopia hasta ver hasta el fibro. Por abajo ya va, se llama ya la colonoscopia, que es diferente, ¿ya? Acá tiene las indicaciones en las que se da para cambiar el método, hacer diagnóstico, dar tratamiento, entre otros. Contraindicaciones, siempre hay que avisar el riesgo-beneficio. Cuando ustedes hagan un procedimiento a vuestro paciente, siempre tiene que ser el beneficio mayor al riesgo. ¿Ya? Si no tienen consentimiento, si no colabora el paciente, no hagan el procedimiento. Se van a complicar y luego van a terminar en la prensa. Y hay que evitar, tener mucho cuidado, que se puede hacer perforaciones de física. Recuerden que agarramos, podemos manipular mal y podemos perforar el. Muy bien, acá tienen más indicaciones específicas que ya lo van a leer ustedes, chicos. Y por último, la tomografía. La tomografía también es un examen de radiación, ¿ya? Una tomografía, chicos, significa mandar 150 radiografías a la vez. Entonces se tiene que hacer, no es que el paciente, muchos pacientes vienen y quieren que les tomen tomografía de la punta de los cabellos a la punta del pie, tómame tomografía. No, hay que ser prudentes. Entonces, ustedes cuando estén en el ejercicio profesional no vean, ay, ya, lo complaco, quiere tomografía, le tomo. No, porque está poniéndole mucha radiación y al final la radiación perjudica. Siempre con mucho criterio se pide las tomografías, que pueden ser tomografías sin contraste o con contraste. El contraste puede ir por vía endovenosa o puede ir por vía oral. Por ejemplo, piden contraste por vía oral cuando hay, digamos, señorita, se me ha atascado la espina del pescado, estaba poniendo un pescadito y siento que está acá. En caso de cuerpo extraño, le hacen tomar y se va a pintar y se le toma la tomografía. En caso que necesitemos que se dibuje toda la vía digestiva interna, hacemos por vía endovenosa. Nos va a servir para ver signos de inflamación, infección, lesiones, rupturas, etc. Se puede romper el vaso, se rompe. Se puede romper el páncreas, se rompe. ¿Y cómo nos vamos a dar cuenta? Porque el contraste se va a derramar. ¿Ya? Para observar los vasos sanguíneos, para ver si hay líquido libre en cavidad abdominal, pero siempre con mucho cuidado. Acá vemos cómo se pinta. Miren qué bonito, acá está el contraste. Acá se va a ir a la parte de la vejiga, acá bien está empezando a venir y voy a ver todas las estructuras. Se ve bonito. Preparación, lo ideal, ¿no? Es que estén ayunos de 6 a 8 horas, porque el contraste, al menos si es oral, puede producir vómito, entonces hay que tener cuidado. Cuando vayan a hacer el contraste por vía endovenosa, que tenga que ir con un catéter número 18, 16 grueso y una buena vena, porque si el contraste se le rebasa, le va a producir una infección, una flebitis, y eso es terrible, es motivo de negligencia y te hacen hasta problemas. ¿Qué? Se tiene que suspender algunos medicamentos, como la metformina, que se toma en la diabetes, porque puede producir acidosis láctica. Se tiene que valorar, chicos, para utilizar contraste, la función renal. Porque ¿por dónde se va a botar el contraste? Por el riñón. Y si el paciente tiene insuficiencia renal y le voy a meter contraste, voy a dañar más el riñón. ¿En qué casos? En casos excepcionales, con firma del familiar se le toma el contraste. Valor o riesgo-beneficio. El paciente está chocado y tengo que ver si hay problema a nivel del abdomen. Le digo, señora, hay una insuficiencia renal en su paciente, necesito ponerle contraste. Posiblemente empeore su problema renal, pero si yo no le tomo la tomografía, se muere. Decide usted qué hacer. ¿Malogramos más el riñón que ya está malogrado o dejamos morir a su paciente? ¿Qué va a decir? Te firmo, listo. Una vez que está con contraste, tiene que tomar bastante líquido, estar bien hidratado para tratar de salvar al riñoncito. Acá tienen las indicaciones para ver órganos sólidos, para ver vasos sanguíneos, todo. Contraindicaciones, puede haber reacción alérgica a los contrastes. Puede causar más daño renal.
exposición a radiación. ¿Cuánto les he dicho? 150 radiografías en una tomografía. Hay que tener mucho cuidado en embarazadas y niños. En embarazadas y niños es mejor tomar una resonancia, que no hay radiación. Pero hay situaciones en las que en mi hospital no tengo resonador, el paciente no va a pagar, no lo puedo movilizar, siempre riesgo-beneficio. Si puedo evitarlo, lo hago. Pero hay veces que no se puede, caballero, pero con mucho cuidado. Y eso es todo. Espero que les haya gustado.